Hello everyone, welcome to Nagamese Talk with Update. Aji laga news ase. Nagaland laga latest update as of 12 June 2020. Nagaland te aji sobse bisi COVID-19 positive case olaise koi kena report kurise. Nagaland te aji 26 new positive case olaise koi kena inform kurise S Pangnyu Phom, State Health Minister. S Pangnyu Phom inform kurise 26 patients positive olate 23 positive case to Dimapur quarantine center pra ase, duita positive case to Kohima quarantine center pra ase, aro ekta positive case to Peren quarantine center pra ase koi kena inform kurise. Aro ekta bisi important point koi dibo, apni khan confuse nahobole karne. Itu positive case ola to ekbar pra report kura nai, itu karne ami koi dibo ketia report kurise koi kena, apni khan bi janibole karne. First update kurise 6:20 AM, 12 June 2020 te. Aro itu first update te 17 new positive case to report kurise at 6:20 AM, 12 June 2020. 17 new positive case to 67 sample itu Dibrugarh te pra test kura pichete hi olaise koi kena report kurise. Aro itu sob positive patients to Dimapur quarantine center pra ase koi kena bi report kurise. Itu first update kura hisab te Nagaland te total case thakise 147, active case 117, recovered 30. Aro second update kurise 8:35 AM, 12 June 2020 te. Second update te nine new positive case to report kurise. Itu nine new positive case to 251 samples NHAK te pra test kura piche te hi olaise koi kena report kurise. Nine new positive case te six patients to Dimapur quarantine center pra ase, duita positive case to Kohima quarantine center pra ase, aro ekta positive case to Peren quarantine center pra ase koi kena report kurise. To itu first aro second update report milai kena 26 positive case hoise aji Friday din te, aro sobse bisi positive case olaise koi kena report kurise. Itu hisab te itia Nagaland te itia tak total case ase 156, active case ase 126, aro recovered hoise 30. Tuensang district laga latest update. Tuensang te panchta positive case thaka to test kuri kena negative olaise, aro itu Tuensang hoise free COVID-19 district. Deputy Commissioner aro Chairman of District Task Force COVID-19 Tuensang, Ramnikant Kumar IAS koise, panchta positive case Chennai pra aha khan COVID-19 District Hospital Tuensang te admit kuri kena thaka khan to test kuri kena negative olaise, aro itu report to Chief Medical Officer Tuensang logote pra receive kurise koise. DC of Tuensang koise, itu panchta positive case test kuri kena negative ola piche te Tuensang district te COVID-19 positive case itia to nai koi kena inform kurise. JNV Lumami campus te male inmate video social media te viral hoi ja tai bimar hua laga jana piche te Doctor Hotu Kutisi, Director Dental, aro Zunheboto District in charge mention kurise, itu patients to tai laga health status upload kura nai itu COVID-19 mobile app te, aro tai laga sathi khan pra tai bimar hua laga to inform kurise surveillance team ke only at noon, din te hi inform kurise on June date 10 koi kena report kurise. Surveillance team ke inform kura piche te hi Deputy Chief Medical Officer, Medicine Specialist din te pungchise campus te itu patient ke sabole. Itu piche te patient ke separate room te rakhise observation karne. Deputy Chief Medical Officer aro koise, itu patient to refuse kurise tai laga health status update kuribole COVID-19 mobile app te. Kile koile tu tai laga sathi khan nohile bi tate thaka manu khan inmate khan logote panic create kuribole bhoi kha pra koi kena inform kurise. Doctor Chisi koise, itu patients to mild breathing problem develop kurise, kile koile tu tai ke alag rakhi dia nimite munduk hoi kena koi kena inform kurise. Aro koise ambulance ke Zunheboto District Hospital te pra mata piche te itu patients ke transport kurise District Hospital Zunheboto te. Aro treatment kura time te itu patients to negative olaise TrueNat machine te pra test kura piche te. Hoile bi itu patients to additional test karne jabole ase koi kena inform kurise reconfirmation karne. Additional test kura time te positive olaise koile tu positive ward te shift kuribole ase, aro itu patients ke kun kun contact kurise tai khan laga sample bi collect kuribole ase test karne koi kena inform kurise. Bangalore pra aha khan 69 returnees to JNV Lumami campus quarantine te ase, aro sob patients to asymptomatic ase etia tak. Eku fever, breathing problem aro coughing laga sign nai koi kena report kurise. Etia aro Zunheboto district laga update koi dibo. Zunheboto returnees khan aro 14 days home quarantine karne jabole ase at District Sports Stadium. Local manu nohoile bi bosti te thaka manu khan laga munduk sai kene Zunheboto traditional town chief aro council members khan home quarantine center banabole karne decide kurise District Sports Stadium, Sumi Kukami Hoho Tribal Court aro quarantine center of South Point East Colony te. Etu hisab te Zunheboto laga returnees khan sob additional home quarantine te jabole ase 14 days karne. Mane 14 days institutional quarantine khotom hoa piche te bi aro additional 14 days quarantine to thakibole ase koi kena inform kurise. Aro sobse ekta bishi important point ase, Zunheboto laga Deputy Commissioner order issue kurise, returnees khan etu quarantine center te pra polaise koile, etu returnee thaka laga colony to containment zone koi kena declare kuri dibo, aro family nohoile bi ghor manu sob ke quarantine facility te 28 days karne quarantine kuri dibo koi kena inform kurise. To aji laga update to imani ase, video sai dia karne bishi thanks, aro next video te log pabo.